Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, миян талун студияӧ, талунъя гӧсьтъяслы позьӧ гижны Телеграмын да ВКонтакте лист бокын. Телеграмын номерыс телеэкран вылын. А гижӧй ассьыныд юалӧмъяс, вӧзйӧмъяс, бурсиӧмъяс миян талунъя гӧсьтъяслы. А талун миян студияӧ локтісны зэв уна йӧз. Куим морт. И тайӧ Изьва районысь «Бандерлогъяс» КВН-ын ворсысьяс. Видза оланныд, зонъяс. Видза, видза. Но Гриша-тӧ миян волін нин. Да. Но ме всё равно представитча. Да. Григорий. Красноборский. А фамилияныд кутшӧм? Фамилия? Пыстин. Пыстин. Коми фамилия. Да, тіянӧс кыдзи шуӧны? Миша. Фамилия? Тоже Пыстин. Ага. А тіянӧс кыдзи шуӧны? А ме Евгений, тоже Пыстин. Вот. Ага. Куш Пыстин. Ті ӧти семья, артмӧ? Ми, получается, да. Ті вокъяс? Ми вокъяс. Да, а тайӧ тіян... Менам пи. Пиныд, да. Да. Зонъяс, ме зэв рад тіянӧс аддзыны талун миян лунся студияысь, и сэтшӧм медводдза юалӧм: кутшӧм могӧн, мыйла ті локтінныд Сыктывкарӧ? КВН вӧлі нин декабрӧ или кор миян, да, ноябрь-декабрьясын. Тулыснас мый ті тані кутанныд петкӧдлыны, бара КВН-асьны или кутшӧмкӧ мӧд могӧн локтінныд? Но таво ми локтім ӧні «Ракастан» вылӧ. Коми шӧринын мунӧ ӧтарӧ неыджытшӧм шмонь рыт, «Ракастан». Корӧны командаяс выступайтны, и найӧ час мый петкӧдлӧны быдсяма шмоньторъяссӧ. И вот менӧс таво корисны первойысь тайӧ «Ракастан» вылас. Но и ті, дерт жӧ, наверно, кутшӧмкӧ выль номеръяс готовитінныд? Выль номеръяс выйымӧсь жӧ, выйымӧсь. Но КВН-ас миян кыдзи? Номерыс уна. Придумайтӧма. Во быднас уна во выступайтам нин. И уна номер кольӧ, кӧнкӧ чинталам, и таво петкӧдлам и медся бур номеръяссӧ, кӧнкӧ выль номеръяс тоже лоасны, медым ставыслы вӧлі интереснӧ и дельнӧй. Но ставсӧ, дерт, висьтавны ог кутӧй, да? О, конечно. Гусьӧн кутам. Секрет. Секрет, да. Только тіян висьталам, некодлы эн висьталӧй, хорошо? Но, некодлы ог висьталӧй. Но, а окота тіянкӧд сёрнитыштны, ме тӧда, мый ті Григорийкӧд медводдза лунсяньыс, вот, 20 во нин КВН-асянныд. Кодлӧн тайӧ мӧвпыс вӧлі вот тайӧ командасӧ чукӧртны, кыдзи ті сэтчӧ веськалінныд, Григорий тіянӧс корис? Сійӧ ставсӧ сылӧн только мыйкӧ. Сійӧ кӧ оз ло даже. Если кӧ мунас кытчӧкӧ или откажитчас КВН-ӧс, ме думайта, и командаыс оз ло. По идее, это сійӧ миянтӧ кыскалӧ, это городтіыс, как истинный капитан. Капитан, да, да, да. Иван Сусанин, короче. Иван Сусанин, да. Но, гӧгӧрвоана. Но, дерт жӧ, окота сёрнитыштны тіян ним йывсьыд, да? «Бандерлогъяс». Тайӧ быттьӧкӧ абу коми ним, кыдзи тайӧ чужис нимыс? Вообще, медводдза лунсяньыс, кор ті КВН-асьныд заводитінныд, или сёрӧнджык кыдзкӧ? Эз, эз. Ме кор велӧдчи Сыктывкарын на, пединститутын, ме зэв кӧсйи коми, ну, КВН-ын выступайтны. Роч КВН-ын. Но миян зонъяс некод эз кӧсйы выступайтны. И коркӧ ме сюри, кстати, Кировскӧй паркӧ, сэн вӧлі праздник, День города вроде вӧлі, или мыйкӧ. И сэк ме аддзи первой коми КВН-щикъясӧс. «Скӧрӧдумъяс» выступайтісны сэк. Сідзкӧ, «Скӧрӧдумсаяс» тіянысь мыйкӧ. Пӧрысьджыкӧсь. Пӧрысьджыкӧсь. Да, на таво 30 во тырӧ. Опытнӧйджыкӧсь. О, да. И ме видзӧда, ничего себе, миян кытчӧ Коми Республикаын выйым коми КВН на, комиӧн на шутитӧны йӧзыс. Но сэсся сійӧ делаыс миян сідзи пуксис, институт ме помалі, локті гортӧ, но КВН-ыс кыдзи бы эз и ло, фактически. Миян школаын сэк КВН некутшӧм эз жӧ вӧв, и ми районас карисны коми, роч КВН. Школьникъяс костын. И школьникъяс миян ворсісны миян школаысь, ме найӧс дасьті КВН кежасӧ, и миянлӧн школьникъясыс КВН-сӧ выиграйтісны. И сетісны миянлы путёвка Ухтаӧ. А мый нӧ, миян администрация сетӧ, челядьсӧ нинӧмчӧ ог нуӧдӧ, кутшӧм Ухта, нинӧмчӧ лоӧ, откажитчам, нинӧмчӧ ог мунӧ. Но мый нӧ, кыдз нӧ сідз? Путёвка выйым, Ухтаӧ корӧны, мыйла ог мунӧ? Мунам. Миша, давай, Жень, чукӧртам. Вокъяс, другъяс, чукӧртчим керкаӧ, Миша, мый нӧ, гашкӧ, Ухтаӧ мунам. Ставыс: кытчӧ, кытчӧ, Ухта, о, Ухта бур сійӧ. Миша, КВН вылӧ. Но и ми кутчим репетируйтчыны. Сэк думайтім разнӧй названиеяс. Помнитан, он, кутшӧм миян названиеяс вӧліны? Кык первойысӧ. Ог нин. Кык название вӧлі. «Фуфлыжники» и «Перцы Севера». Миян кажитчис, ой, кутшӧм бур нимъясыс. Но «Фуфлыжники» сійӧ фуфайкаӧн да лыжиӧн ми войлім, командаыс миянсӧ. Ага, мыйла спортивнӧй вӧлі темаыс. И «Перцы Севера». Вот тайӧ нимнас, «Перцы Северанас» ветлім ми Ухтаӧ фестиваль вылас. Рочӧн сэки ті ветлінныд? Рочӧн, рочӧн, да, вӧлі русскӧй фестиваль. 17 команда вӧлі, сэк выступайтім. И сы бӧрын, чем ша, нимсӧ колӧ вежны, нимыс абу сӧмын дзик топ дельнӧй. И вежим «Бандерлогъяс» вылӧ. И кудз локтіс тоже постепенно, мися, нимсӧ кудз пуктам. Мый нӧ медся дельнӧй, сідзи, но ог тӧд, мый нӧ, Менам нравитчӧ обезьянаыс, нравитчӧ. Обезьяна, симпатичные ребята, обезьянаыс. И мися, обезьянаяс, а обезьянаяс просто команда обезьянаяс, абу дельнӧй. Мися, давайте бандерлогъяс, ылысянь вошъям, Мауглияс, миян мультикыс любимӧйыс, вӧліны обезьянаяс, нимыс вӧлі бандерлогъяс, и вот тадз ми лоим бандерлогъясӧн. А эз окота вӧлі сэсся вежны нимнытӧ бара? Или кыдзкӧ тайӧ лӧсяліс, да? А лӧсяліс, да, менӧ обезьянаяс и выйымӧсь тут. Коми обезьянаяс, да? Коми обезьянаяс, да. Кӧсйим эськӧ вежны нимсӧ. Нимыс кузь, кӧсйим вежны ДМБ вылӧ. Ӧні неважӧн на. А ну, мый сійӧ ДМБ? Типа ветеранъяс кыдз бы, сідзи, дембельяс позьӧ висьтавны. Думайтӧ менам вок. На самом деле ДМБ-ыс, Мишка думайтӧ, сійӧ дядь, Миш да бать. А на самом деле ДМБ-ыс. Да, ми бандерлогъяс. Но вежанныд кӧ, гашкӧ, оз быдӧн куты тӧдны тіянӧс, ну да, ми тайӧ, ну да, Ижмаса Красноборысь команда. Тіянӧс велалӧмаӧсь, ставыс тӧдӧны кыдзи бандерлогъясӧс. А окота, дерт, Мишакӧд сёрнитыштны. Миша, тэ кымын арӧсӧн медводдзаысь кайин сцена вылӧ и ворсын вот медводдзаысь КВН-ысь? Батьыд тэнӧ вайӧдіс, дерт жӧ. Да. Менам сэки вӧлі 7 во. Тэ, артмӧ, медводдза классын велӧдчин, первой классын, да? И тэнад, дерт жӧ, вӧлі кутшӧмкӧ кывъяс, наверное, или сідзи просто петалін сцена вылас и... Нет, нет, менам вӧлі кыв, зэв уна кыв. Да? Ну. И велӧдін ставсӧ? Ну, получается, сідзкӧ сідз. Но тэныд ӧні аслыд кажитчӧ ворсны КВН-ысь? Тэ ӧд уна во нин, 7 арӧссянь ӧд кымын во нин, уна во нин коли. КВН-ысь тэныд аслыд кажитчӧ? Чуньыд тырмас на, лыддьы, лыддьы, чуньыд, лыддьы. Ну, кажитчӧ. Кажитчӧ, да? Кажитчӧ. А тіян командаын сӧмын зонъяс, нывъяс абуӧсь? Нывъяс вӧліны жӧ. Вӧліны, медводдза ворсӧм. Первой составас кыкысь ворсім. Мӧдӧд коми КВН-ас и коймӧд КВН-ас миян нывъяс вӧліны. Сэсся пышъяліс. Ну, мыйла пышъялісны. Сэсся менам вӧлі гӧтыр. Ага. Сэсся оз ветлы нин, ӧні гортын пукалас тэн. Хозяйствосӧ стерегитӧ. Чой миян выступайтіс. Но КВН-сӧ миян семейный бизнес получается. Куш рӧдъяс, ага. Ага. Ті, артмӧ, сӧмын рӧдня выступайтан. Ми куш рӧдня, да, ми паспорт видзӧдам сразу, да. Родословнӧй, ставсӧ видзӧдам, да, не дай бог стэн. БКВ оз. Посторонний, да, оз пыр миян команда, да. ДНК кузя, вир кузя. ДНК кузя, да. Гӧгӧрвоана. Миян эм неыджыд видеоролик бӧръя КВН вылысь, окота телевизор видзӧдысьяслы петкӧдлыны, и видзӧдам роликсӧ, сэсся сёрнитыштам, кыдзи тіян чужӧны татшӧм шмонитана номеръясыс. Режиссёрӧс кора пуктыны номерсӧ, видзӧдам. Итак, мича лоӧ, челядь. Пуксьӧй. Так, Евгений, мый нӧ китӧ кыпӧдан? Ответитны кӧсъян. О, киыс чегмӧ да, гипсӧ лёка пуктылісны. Но сідзкӧ пока вай-файсӧ куталан эстӧн. Так, ребята, ребята, челядь, миян тіянкӧд тӧрыт вӧлі самрабушка. Ме ставыслы дасьті грамота, потӧштӧм, но гижинныд зэв лёка, артмис кутшӧмкӧ срамрабушка, и ставныд колӧ сетны срамотаяс. Да, петавлы, заодно тряпкасӧ кӧтӧн. Стой, чемодан. Туалетӧ. Тряпкасӧ бӧр вай. Доскаӧ сёрӧма абу. Со видзӧдім тайӧ неыджыд юкӧнсӧ, да, и ме тайӧ КВН вылас тшӧтш жӧ вӧлі, и ме казялі со мый. Мый тіян петкӧдчӧм дырйи зрительыс медся ёна сераліс. Тадзи ӧд? Медся ёна сераліс. Ну да, миян специально йӧз выйым залас. Да, ветлӧны, быдӧнӧс гилӧдӧны, короче, и йӧзыс, ой, жаялӧны, сералӧны. А кутшӧм места эськӧ босьтінныд вот тайӧ бӧръя КВН-ас? Но ме думайта, первой, сетісны пятой. А кыдзи артмис, мый пятой? Ті ведь чемпионъясӧн вӧлінныд. Но кор нин сійӧ вӧлі. Сійӧ зэв неважӧн вӧлі. Но ме юалі, мыйла миян абу первой места, а вӧлі кык конкурс. Да. Вӧлі визитка и вӧлі музыкальнӧй. Визиткасӧ ми выиграйтім, медся уна балл набиртім, а мӧдӧд конкурсас баллыс лоис этшаджык. Юалі, мыйла, а висьталісны, тіян этша вӧлі музыкальнӧй номерыс, этша сьылінныд. Колӧ ёнджык сьывны. Да, но ми кор трезвӧйӧсь, ог сьылӧй, по идее, а допинг кузя оз бара лэдзны да, Миша. Мыйкӧ колӧ вежны КВН-ас, ме ог тӧд. Но кыдзи тіян тайӧ шмоньыс, вот, шуткаясыс, кыдзи тіян артмӧны, вот, Евгений, висьтышт миянлы. А мый нӧ, Валентинович мыйкӧ гижыштас мыйкӧ, хотя даже пуксям, мыйкӧ думайтчам. Или ветлыны колӧ заиджыксӧ даже, ветлалан мыйкӧ, и кутшӧмкӧ наработкаяс выйымӧсь, набросокъяс, и сейчас сэтчӧ нин содталам нин мыйкӧ нин, кутшӧм висьтавны, гӧнитам немножко. А ті олӧмсьыс босьтанныд тайӧ ставсӧ или кыдзкӧ асьныд придумывайтанныд? Олӧмас сэтшӧмыс оз олы. Сэтшӧмыс оз олы. Чистӧй тані. Но кыдзкӧ изьвасаяслӧн шмоньыс, юморыс мукӧдъясысь торъялӧ? Вот ті кыдз чайтанныд? Но меным, чайта, неуна торъялыштӧ. Мыйӧн? Миянлӧн вроде бы, но, ижемскаяс асьныс неуна ӧдйӧджык сёрнитӧны. Да. И юморыс миян более, кажитчӧ, сэтшӧм быстрӧйджык, да, чем Усть-Куломын. А кутшӧмкӧ кыскӧны вӧлянсӧ, миян ӧдйӧ-ӧдйӧ, раз, раз, раз. Коркӧ ме даже казявлі, мыйла вот вообще коми йӧзыслӧн зэв дженьыд кывъясыс. Пач, руч. Ки, кок. Ки, кок, особенно ижемскаяслӧн кывъяс дженьыдӧсь. И миян даже вот вӧв, а миян вӧ. Мӧд бӧр букваыс абу. Да. Оказывается, сійӧ вот, кор важӧн йӧзыс сёрнитісны, миян зэв кӧдзыд вӧлі. И миян некымын нин найӧ кывъясыс дженьдӧдісны. Вӧв! Да, вомӧдіс кынмы. Ну, тіян и предложениеясыс дженьыдӧсь. Дженьыдӧсь, да, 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 ага. Гӧгӧрвоана. Вот 20 во сайын ті медводдзаысь петін сцена вылӧ, помнитанныд сійӧ лунсӧ? Кыдзи вот, кутшӧм сэки вӧлі шмоньыс, кутшӧм талун, ёна вежсис? Ну, Евгений, висьталан нинӧм. Да, вежсис. Да, текст выйым абу, босьтӧй текст. Шмонитан ногыс вежсис КВН-ын. Ну, 20 во сайын миянлӧн сійӧ мыйкӧ, роч, забыл. Кор первой коми КВН-сӧ. Коми КВН-сӧ, ну, не миянлӧн даже. Он нин помнит. Ме помнита. Менам сценарий ставыс тані юрам куйлӧ, тані ставыс тэчӧма по полочкам. Сійӧ вӧлі мӧдӧд коми КВН. Первой коми КВН-ыс, ми вӧлім гортынӧсь, пукалім некоыс эг вӧрзьӧдлӧ. Вӧлі передача, «Юрган» кузя на вӧлі, гашкӧ, «Коми гор» вӧлі. Вот вӧлӧма коми КВН, выступайтӧмаӧсь командаяс. Ну, ме видзӧдлі выступлениесӧ, видзӧда, но босьтӧмаӧсь роч шуткаяссӧ, ме важӧн КВН-сӧ видзӧді нин, тӧдала шуткаяссӧ, мися. Миянӧс кӧ корисны, ми бы тоже эськӧ мунім бы, вермим выступитны. Только ме сійӧ думышті, бабамс, звонок. Коми КВН-лы он кӧсйы мунны? Мися, ми, мыйла бара ог мун, ми мунам. И локтім эстчӧ. Благо миянлӧн, но, ми, как обычно, ми ылын олам, миян туйыс дона, некод нин оз мынты, ми кӧ деньга чукӧртім сьӧмтор, мися, мунны колӧ. Локтім, менам чой велӧдчис эстӧн. Вӧлі знакомӧйяс велӧдчисны, ми локтім на дорӧ. Мися, ребята, миян выйым коми КВН. Колӧ выступайтны. Локтӧ, репетируйтчам. Ми найӧс, короче, локтім, босьтім, ми налы кывъяс висьталам, тайӧс висьталан тэ, тайӧс висьталан тэ, тайӧс тэ. Эстӧн татӧн музыка. Татӧн музыка лоас. Это, музыка, Ӧльӧш Сихаев нуӧдіс коми КВН-сӧ, висьтала, господи, висьтала, думайтчӧ, видзӧдӧ. Мый на петкӧдлӧ, вообще, мый локтӧмаӧсь найӧ, дик йӧзыс пӧдӧсӧ. Тэ висьтала, хоть матьяс лимке сюйӧ, матьтысьӧ, неуна дельнӧй матьяс, йӧз сераласны. Ну, хорошо. Мать сюйим, но сійӧ истӧдмӧ миян, ставыс лоас лючки, ладно. Да. Ну и вот выступайтім, нёль номер сэк вӧлі, нёль команда вӧлі, и сэк ми вӧлі первое место. Ті сійӧ эн, наверное, чайтӧй, мый, эн ожидайтӧй, мый верманныд лоны первойӧн. Или кутшӧмкӧ настройыс вӧлі? Настрой вӧлі, свечкаяс тэчим, пасъясим. Но артмӧ, ті репетируйтчинныд тані нин, Сыктывкарас. Эстӧн, да, миян буквально вӧлі сэн полчаса получается, но кывсӧ ми тӧдім Женякӧд, ми основной вӧлім ворсысьясыс. А кодъяслӧн на подхвате, петавлыны колӧ кӧ, висьтавны шуткатор, юавны миянлысь, вот сійӧ мӧд мортъяс вӧліны. Жалко, мый КВН-ыс сійӧ вот вӧлі Коми гор вылын, и КВН-сӧ некодлӧн абу. Но миян КВН-ыс, конечно, выйым, диск вылын сійӧ КВН-ыс, так что ми коркӧ. Видзӧдланныд ассьыныд важ ворсӧмъяснытӧ. Да. А гашкӧ, позяс важ шуткаяссӧ, шмоньяссӧ ӧні кыдзкӧ выльысь? Позьӧ. Вунӧдісны нӧ йӧзыс? Вунӧдісны, мый на, ме ачым унджыксӧ оз помнит ачымыс. КВН-ыс 20 во сайын вӧлі. Вот шуткаяс первойыс вӧліны, йӧзыс оз нин помнитны. Да. И вот сэтшӧм шуткаяссӧ, вот позьӧ ӧд шуткасӧ ӧд ыждӧдны. КВН-ас мый делаыс, КВН-ас ӧд выйым строго время. Сідз вед? 5 минут. И тэ шуткатӧ колӧ ӧтарӧ чинтылны. А шуткасӧ позьӧ сы мында тэчны, мый шуткаыс лоас ыжда, мый ӧти шуткаысь позьӧ карны дзонь номер, например. Да. Позьӧ, да. А артмылӧ тіян, вот шуам, сцена вылас импровизируйтны? Мыйкӧ кывныд вуніс, мыйкӧ сэтчӧ содтыштны? Постоянно, постоянно. Без этого никак. Ага. Мый нӧ, миянлӧн вӧлі миян случай, да, мыйкӧ сцена, это, Красноборын готовитчим нин со, но мыйкӧ сэтшӧм, вит морт вылӧ. Поездӧн, локтам поездӧн на сэк ветлім, да, поездӧн ме воді узьны, асывнас палялі, а кыкӧн детинакӧд вӧлісны, да, это, так, всё, ставыс вежсьӧма нин, мӧдӧд лунас нин готовитчим, выступайтны колӧ, а, так, тэнад тайӧ кывъясыс, тайӧ тэнад кывъясыс, так, став мыйкӧсӧ вежӧмаӧсь нин. Сценарий. Сценарий, вот и думайта. Туйыс кузь, мый нӧ, оз узьсьы, пукала, гижа. Да. А сэсся сцена вылӧ петін да вообще мӧдтор ворсін, да? Но, коймӧд вылӧ. Сэсся оз жӧ ло. Но направлениеыс миянлӧн, мыйкӧ, тӧдам эськӧ кытчӧ, а кутшӧм мый висьталан сэтӧн. Да. Но татысь, гашкӧ, и шмоньыс и чужӧ сэсся, кор тэ импровизируйтан да и сэки ёна тешкодьджык артмӧ. Ну, сэтшӧм да, конечно. Да. Кас позьтӧ дзик выль на. Только он рӧдитчис сцена вылас. Юраныд. Юрас, да, и ой, кутшӧм бур. Свежӧй на. Ага. Гӧгӧрвоана, ну, миян лоӧ неыджыд реклама, а сэсся реклама бӧрын водзӧ сёрнитам. Хорошо. Кыдзи петкӧдлыны серам йӧзлы. Реклама, кольччӧй миянкӧд. Реклама зэв ӧдйӧ помасис, а ме казьтышта, мый талун миян студияӧ локтісны зэв гажа йӧз, «Бандерлогъяс», Изьва районысь КВН команда. Рекламаӧдз сёрнитыштім да, кыдзи тіян нимныд артмис, и мый вылын ті шмонитанныд, а мый вылын эськӧ оз позь шмонитны КВН вылын. Эм кутшӧмкӧ тіян сэтшӧм табу, гашкӧ, вот тіян жӧ челядь то командаын, подростокъяс. Тэ нӧ кытысь? Челядь дырйи мый йылысь оз позь шмонитны? Но КВН-ас важӧн эз позь шмонитны быдсяма йывсьыс, например, роч КВН-ас. Ӧні ставсӧ разрешитісны. И позьӧ и спирт йылысь сёрнитны, мыйкӧ сэн. Оз позь, типа, война йылысь, религия йылысь оз позь, сійӧ абу шутка. Ну да, сійӧ оз позь, конечно. Комияс, например, ну, маттысьны оз позь, как бы вот. Ми старайтчам, конечно, пошлӧй шуткаяс не карны, не вӧчны. Изначально, гашкӧ, мыйкӧ вӧлі, сійӧ кажется интереснӧй, вот пошлӧй шутка, ой, там петкӧдлам, если лоас гажа, но старайтчам ми всё-таки в рамках плюс 16 не карны, плюс 18, да. Ну, а Миша, тэн аслыд мый медъёна кажитчӧ КВН-ас? Выступайтны, йӧзыслы серам петкӧдлыны, кывъяссӧ, гашкӧ, велӧдны, мый вообще ветлӧдлыны, шуам, Ижма районысь петавлыны Сыктывкарӧ, мый тэныд вот медъёна кажитчӧ? Меным зэв жӧ кажитчӧ сам процесс. Сцена вылас ворсӧмыс или репетицияыс? Ставыс. Ставыс, да? Ставыс. А овлӧ, мый тэ, например, кывъяссӧ он велӧд и петан и вунӧдін, шуам? Вӧлі, вӧлі, пӧмитан. Да, сэтшӧмыс вӧлі. Ме пӧсь нин Мишка, ме сёйи растишка. И кывсӧ вунӧдіс, ну, благо ме ачыс стихъяс гижала мортысӧ, кокниа. И вспомнитіс. И ӧні ме абу Миш, а ӧні ме Миш паськыд мыш. А это ачыс, что ли, гижис? Ачыс? Нет, сійӧ кывсӧ вунӧдіс просто. Ага. А сійӧ ачыс придумайтіс помсӧ сэн. Хоть бы карліс сійӧс неуна, хоть хо! Ой, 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 ой. И бара и висьталіс. Ну, тэн кажитчӧ сцена вылын выступайтны? Да. Челядьлӧн команда тіян абу Краснобораныд? Ведь челядь ворсісны. Абу, да? Миян только школьнӧй командаяс. Раз, ну, районас овлӧ КВН-ыс, оз зэв частӧ, коркӧ вӧлі медбӧрысьсӧ куим во сайын коми КВН. И абу коми КВН, просто КВН. КВН. Да, да, да. Таво вӧлі КВН, тоже буквально на днях вӧлі. Но ми сійӧ эг готовитчӧ, ми готовитчӧм ӧні «Ракастан» кежас. И Мишкаыс честь жӧ ветлӧ миян. Мокчаын вӧлі КВН. Миян юалӧмъяс локтӧны Александр Пивкинсянь. Кутшӧм командалӧн шуткаясыс медбур тіян серти? Вот, гашкӧ, ті висьталанныд первой. Кутшӧм командалӧн? Да, кутшӧм, вот миян команда жӧ уна республикаас. Да, да, да. Кутшӧм командалӧн шуткаяс тіян медъёна кажитчӧ? Но ме, если честно, ог и видзӧдлы мӧдъясыслысь. Потому что миянлӧн КВН-ас кутшӧмкӧ, вот это, словояс ог тӧд. Ми за сценӧй готовитчам, миянлӧн некор видзӧдны. Некор видзӧднысӧ, и ме мыйлакӧ, сідз, ну, асьным заявишь да, ог видзӧдлы, если мыйкӧ. А остальные командаяс вообще это не ко мне. Он весиг тӧдӧ, кодъяс петӧны тіянкӧд, да? А сідз, нет, сідз, за кулисами здоровайтчам, приветасям, а вот это, мыйкӧ налысь кывзыны, мый на висьталӧны, мыйкӧ менам кутшӧмкӧ. Он, да? Да, да, да. А ті, Григорий? Кутшӧм команда чайтанныд миян? Но командаыс миян вежласьӧ на, аддзан, пӧ локтӧ, да? Но «Километръяс», ме думайта, сэн шуткаяс, ме гашкӧ, более живейджыкӧсь, ме думайта, сэн. «Скӧрӧдумъяслӧн» шуткаяс тоже, конечно, эмӧсь. Коласас, дельнӧй шуткаяс выйымӧсь жӧ. Но «Скӧрӧдумсаяс» тіян быттьӧкӧ артмӧны медся главнӧй конкурентъясыс или абу? Ну, получайтчӧ сідз, кутшӧмкӧ сідз, да. Но ӧні унджык конкурентыс тай появитчис тіян. «Коланторъяс» тані выиграйтісны. Кыськӧ мыйкӧ. А, ну, «Коланторъяс» ме тӧда, мыйла выиграйтісны. Найӧ хитрӧйӧсь. Коркӧ миян вӧлі песня зэв бур. Ми придумайтлім КВН-ласӧ под Буратино. Бан, ту-ту-ту-ту-ту-ту-дер, ту-ту-ту-ту-логъяс. И сэні ми выиграйтім второе место. И «Коланторъяс». Ӧні песнясӧ босьтӧмаӧсь миян чинӧ, и сьылӧны: ко, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту, лан, ту-ту-ту-ту-ту, тор, яс. И выигрывайтісны. И благодаря нам. Ворсӧм бӧрас эн налы тайӧ висьталӧй. Ме кӧ гижны кӧ сійӧ письмӧ, да, миян этӧ сетасны, мынтысясны, ок, натураӧн ли, ок, картошкаӧн ли. Авторскӧй права, да, авторскӧй права, но, конечно. Нӧшта ӧти юалӧм Александр Пивкинсянь. Миянӧ воис стендап. Комиӧн шмонитӧны, во чӧж нин, даже унджык нин, наверное. Да. Бандерлогъяс оз мӧдны стендапасьны. Эн думыштлӧй. Видзӧдлін коркӧ коми стендапсӧ? Ну да, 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 да. Кыті, телевизор пыр или волінныд, гашкӧ? Волі, эг волы. Телек пыр аддзылі, интернет пыр аддзылі. Ой, локнысӧ эськӧ, гашкӧ, и локтам корлӧн. Мылын локнысӧ, ылын. Времяыс уна колӧ. Вот гожӧмын кӧ бара на, может быть. Более свободнӧйджыкӧсь локтам. Сюрам кӧ мича сэтчӧ эськӧ бы, да. Но ме эськӧ верма быдсямасӧ вритны сэтӧн, петны сэтӧн. Сэтӧн ӧти мортлы колӧ петны сцена вылас, оз ков командаӧн, да, локны. Ӧти морт петас, и олӧмсьыс мыйсӧ вӧлі, шуткаяссӧ, да. Корліс коркӧ, Шахова. Висьталіс, мый нӧ, гашкӧ, волан, мися, волам, волам, мися, мыйкӧ пока мӧдӧдчим, мӧдӧдчим, мися, видзӧда, помасям нин да. Ог, мися, лок нин, мися, нин, помас нин. Но ӧні вӧлі коми стендап миян субӧта. Да, субӧта. Верминныд водзджык локны и петалны сцена вылӧ. Ну да, ну да. Ну ничего, Ракастан вылас кӧ стендапасям. Карам репетиция неыджыд. Но гӧгӧрвоана. А вот аслыныд тіянлы шмоньыс, вот тайӧ шуткаясыс олӧманыд отсалӧны? Кыдзкӧ вот, ну, кор олӧ, вот быдторйыс олӧмад, да? Ті асьныд олӧманыс тоже сэтшӧм шмонитысьяс, шутливӧй? Да, менӧ сэтӧг без шмонитӧгъяс и овнысӧ дзик побудельнӧй. Как всегда, постоянно КВН-асям в жизни. Артмӧ, ті КВН-асянныд, репетируйтчанныд только КВН водзвылын, да, кор республиканскӧй? Ну да, да. И вот ӧні ті Ракастан вылӧ локтанныд. Да. Артмӧ, ӧтчыд вонас и чукӧртчыланныд репетицияяс вылӧ? Ӧтчыд вонас? Да. Ӧтчыд, кыкысь, ӧтчыд. А, кыкысь вонас даже. Ӧтпыр кык вонас пӧддьӧ. Кык вонас, да. Ага. Сідз. Но миян эм нӧшта ӧти видеоролик, да, видзӧдам, казьтыштам, кыдзи колян во ті КВН-ын участвуйтін, кора режиссёрӧс пуктыны. Видзӧдам. Тук-тук. Да-да. Мича оланныд? Первый классӧ? Ага. Бур. Костюкӧс жаль эз вайӧді. Костюкныд нӧ кымын арӧс? 17. А кытӧн нӧ вӧлінныд сы дырасӧ? Садикӧ ветлім. И мый сэсся лоис? Костюкӧс жаль, кӧ садик сайас куритчис да садикыс сотчис. Ме кывлі, мый тіян пиныд тышкасьӧ воспитательӧскӧд. А мый ме сэсся кара? Челядьыс челядь эм. В общем, ме тіянӧс поздравляйта. Ті выиграйтінныд лотереяын аттестат об образовании. Лотерейнӧй билет некутшӧм оз ков. Миянлӧн школаын таво юбилей. И мунӧ акция «Аттестат в подарок». Так что поздравляйта. Но вот и бур, школасӧ помалім, кытчӧ на ӧні бара позьӧ мунны? Но, либо институт, либо СПТУ. О, СПТУ-ӧ и мунам. Но, дона ёртъяс, миян школаын уджалӧны уна велӧдысь. Кодкӧ уджалӧ ставка вылӧ, кодкӧ полтора, а кодкӧ 0,5 вылӧ. Но ставыс старайтчӧны уджавны с огоньком. Ставыслы аттьӧ, тіянкӧд вӧліны Бандерлогъяс. Со видзӧдім тайӧ юкӧнсӧ, ті тайӧ сэн ворсанныд велӧдысьӧс, асьныд ті олӧмансӧ тоже велӧдысь олан. Велӧдысь жӧ, да. Кыдзкӧ тайӧ вот ворсӧмас тіянлы отсаліс велӧдысьлӧн уджыс. Уджыс, но миян темаыс велӧдысь вӧлі. Да. Велӧдысь во вӧлі, темаыс вӧлі сэтӧн. Ну и кыдз бы вот тайӧ ставкаыс, полтораыс, 0,5-ыс, миян удж вылысь, но сійӧ быдӧн эськӧ эм, код лэбӧ 0,5 лоӧ, тайӧ петкӧдім, вот 0,5 ставка. Тайӧ 0,5-ыс миянлӧн кыдз бы КВН-ас вӧлі нин коркӧ. Ми кор выступайтім куимӧн, босьтім Мишкаӧс выступайтны, и висьталім, вот, ӧні миян команда абу куим морт, а куим да джын морт миян коркӧ вӧлі. Ӧні, правда, Мишка быдмис нин, вӧтӧдіс нин. Он нин джынйӧс эз нин. Да. Гӧгӧрвоана. А вот тіян серти эськӧ, быдӧн-ӧ вермас ворсны КВН-ысь? Вот быд морт вермас или кутшӧмкӧ всё-таки колӧ мортыслы аслыспӧлӧсӧн лоны, мед сылӧн кутшӧмкӧ вӧлі? Быдӧн точно оз. Оз эм вӧчны мыйкӧ. Всякий, мукӧдыслы шуткасӧ рассказывайтан да, сійӧ видзӧдӧ кыдз мыйкӧ умалишённӧй улӧ кыдз, но оз понимайт, мый тэ сылы висьталан, мыйкӧ. И сійӧн сэтшӧмъясыскӧд, Случай вӧлі, случай, да, расскажита. Готовитам школьнӧй КВН. И рольяс придумайті, сеталі, и девушкалы роль сеті. И девушкаыс тэн рольсӧ оз, ну, рольяс колӧ пырны. И рольяссӧ, короче, оз пыр. Чӧкта паськӧм сылы дельнӧй. Сетала, ме тайӧс ог пасьта. Ша, мыйла? Ме вылам всё равно вошъяс. КВН-ыс ин заключайтчӧ, ну да, серам петкӧдлыны. Ме ог пасьта, ме вылам всё равно вошъяс. Но тэ, Гриша, ачыд он кол пасьтасьны, и нывбаба пасьтасьлан, и быдсяма костюмъяссӧ пасьтасьлан. Ну, мый... Тэ он пол ас вылад сералны. В первую очередь, да? О, конечно, мый нӧ полнысӧ. Любӧй костюм, любӧй, это, роль. Но Евгений тоже нинӧмысь оз пол. Хоть тэ пасьтав, миян тані главнӧй женскӧй роль. Мыйӧн пасьтӧдан, как говорится. Кытчӧ кавсян. Но. Нывъяс тіян абуӧсь командаын колӧ, и нывъяс пыдди тшӧтш ворсны, да? А кутта висьталӧны, ме тайӧ юасьны, мыйла тіян нывъяс абуӧсь. Коми вариант, конечно, абу. Русскӧй вариант выйым. Кор миян юасны роч КВН-лын, ме тӧрӧ шуа. Кабы не было жены, кабы, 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 то в команде бы моей были б только бабы. Ну, а так, получается, оз артмы. Ну, тэ, Гриша, быд юалӧм вылӧ верман кыдзкӧ шмонитӧмӧн воча кыв сетны. Верма, тренируйтчи ведь, школасянь тренируйтчи. Важӧн, гашкӧ, эг сэтшӧм жӧ и вӧв. И та ылысянь вошис КВН-ыс, висьталан, быд морт ли вермӧ оз, КВН-ӧсь на оз. И ме ставсӧ висьтала. Ме, например, тайӧс ачым чукарті, ачым вӧчи. Эшшӧ. Коркӧ важӧн восьмӧй, девятӧй классын велӧдім по русской литературе произведение. Называйтчис миянлӧн произведениесӧ кыдзи? Он помнит. Он помнит. Ме уже помню. Ну ладно. И сэн вӧлі зэв дельнӧй персонаж, сійӧ сёрнитіс пословицаясӧн. И ме тоже, мися, ох, и миян учитель шуӧ, ой, кутшӧм бур дельнӧй мортыс, кор мортыс дельнӧя сёрнитӧ, интереснӧя. Ме кутшӧм чукӧртны пословицаяс. Сэсся муні кӧсти, сэн менам чой бара чукӧртӧ анекдотъяс. Тетрадьӧ гижалӧ, чукӧртӧ, ме тоже чукӧртны тетрадьяс, миян гортын ог тӧд кымын стопа тетрадь, книгаяс эз на вӧвны, чукӧрталім, сэсся книга лыддян, медся бур анекдотсӧ бӧръян, бара гижан, и вот постепенно, постепенно, сэсся КВН-ӧ видзӧдны. Вот шуткаыс ӧні, быд кыв вылӧ верма шутка придумайтны, в принципе. Пословица или шутка, не вопрос. А хоть тэ анекдот, хоть тэ мый. Сідзкӧ, тэнад тайӧ абу кыдзкӧ чужӧмсяньыд да, тайӧ колӧ велӧдчыны на вӧлі. Позьӧ велӧдчыны, позьӧ велӧдчыны, позьӧ велӧдчыны, да. Но зато миян семья ставыс юмористъяс ӧні, хоть тэ вок, хоть тэ пи, хоть тэ. Да, ме думайта, висьӧм даже. Висьӧм. Сідзкӧ, ӧтлаын кор ті паныдасянныд, да, даже он репетицияяслӧн кытӧнкӧ улич вылын, ли кутшӧмкӧ семейнӧй гажъяс вылын, ті пыр шмонитанныд. Да, тамада оз ков. Покой дорогой, да. Гӧгӧрвоана, миян кадыс зэв этша колис, и дерт жӧ окота, медым ті висьталанныд, кытӧн аски лоӧ тіян петкӧдчӧмныд, кымын часын и корӧй телевизор видзӧдысьясӧс. Выступит? Ме висьтала, да? Да. Ну, конечно, тэ капитан. Ме шапканас. Ме абу капитан, ме майор, висьталі тӧ нин, но. Ракастаныс мӧдасӧ лоас Коми шӧрин. Тайӧ Бабушкина вылын, Бабушкина номер. Коми культура центр, Бабушкина, да, но, центр, да, кытӧн Ӧ буква, да? Да. Лоас миян с 5:30, так что быдӧн верман волыны. Лоас сэн, ой, дельнӧй, ме думайта, гажа. Зарядитчан энергияӧн на месяц вперёд, как бы, да? Виччысям ставнытӧ, локтӧ. Зэв ыджыд аттьӧ, мый волінныд талун миян студияӧ, и меным серам петкӧдлінныд и телевизор видзӧдысьяслы, и сиа ме, тіян водзӧ вылӧ дерт жӧ чужисны выль шмоньяс. Гашкӧ, КВН вылӧ кутанныд тшӧкыдджыка волыны, и Сыктывкарӧ, коми стендапӧ, гашкӧ, пырӧдчанныд, сы вӧсна мый, но шмонь век миян олӧмын отсалӧ, сідз ӧд? Сідз, сідз. Да, зэв ыджыд аттьӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый талун миян студияӧ волісны «Бандерлогъяс», Краснобор сиктысь КВН команда. Ми янсӧдчам тіянкӧд, сиа став бурсӧ, аддзысьлытӧдз.